In kigamo in ki kwene? Ki West Nile? Anga mugamo in? Nyinga Gerald. Anywali me kwene? Nyinge mukene nga? Okeny Gerald. Pa labek ma mene? In kong gangwu tye kwene? Zombo? In ni nga? Ane ID ni? ID ni odong gang? Dyang ko guonyo ka eni dok awene? Naka nen? Dyangi wa con bedo kany. Bedo kany pa lar kany? Gang pa nga? Gibedo i gang pa nga? Ngat anyewo cen bedo i pa lar kany dyang eni itye ki dyangi dyang tye gin adi? Miya acel ki adi? Dyang miya acel nono kaka eni ka ma gitye ka lekene ni ngom kucen Eni ka eni wun ngom ma meg kucen ngom ma gipango apanga in ibedo kwene dyang gigwoko kwene dwole ngomme tye wa kany weng kany weng kaka eni weng ka olekawu. Munyudi mere ka eni tye free me wot ka mo keken. Dyang eni myero owot mere ka mo keken dye pa lar kany camo ka mo keken free eh. Weng ngo ma mego ka eni weng pi lutela ki dano ma gitye woko kwica dyang en dyangi ma pa balalo ma gitye kikelogi en i pa laro. Kelgi pa laro ka ma pe kiye kikato ka ma gine tye iye ka ma mutoka murukogi tye iye ageno ni dano tye ka neno dyang kore ki kore mukene pud gitye ka moo piny kwija matek adada co i pa laro pe tye dyang mo ma kikwanyo dyang eni ma kiwaco ni kikwanyogi kidirogi ci kidwokogi ocen kibino kinyuto i wang dano. Ni dyang tye ma kikwanyo ni cel tye ki lok mogo madwong ata ageno ni dano tye ka nenone maber man eni gitye eni tin ceng angwen tye nino pyeraryo wiye adi tin pyeraryo wiye aryo ok adwol ma megwu tye kwede tye wa piny kwica ento woto obino wa malo kany ok lok eno pi lutela ma megwa atamo ni wuneno gin ma tye ka timme i pa lara cakke i nino apar wiye aryo me o tin jamine tye kit oneno dyang tye ka medde ki donyo i numbers madwong ma walego wu ni oloto myero o wunen ki wangwu ber.